Sang pandita rarek nungut tuang situenare duka punika hidupan raris ngetut uang sitipun iboyo sareng nanak maka sami sapu marwani dekoireng oleh putrane sareng sami dorong dok Soake wonten durung medho ido oleh sumargo nono cecerin wenar ngatutin punika wangsik ieu menare maka sami lalipi ageng kepangin pandum wadewenten lipi ageng pisan kaci ngebekin margi sane kelampahin anak lincir galak pisan anak lincir katu yakin sarwi galak pisan nuyah angan itu anak lincir mabudi pajang nada ita kasaka pungutnya bat kabinawan ngarsersin ilelipi nyebakan bungutipun sekadigu agung boyakti kabinawa pisan pajang nada anak lincir yan sampun asapuniku kawintenane janton sampun ipun pajang nada i anak lincir Ida pranda siaga saki wonten hidup perandu sampun dahating siaga maning ninten pisan ajri anton keluih mawi yakti pisan anak kalincir wantah sampun maragalwih miwah mawi sepisan bongot lipi ke ranjingin
sidu parandu ngalanjing saking bungut ilelipi sami nyebat punika. Wah. Putra samragemalip ngenasa ngadiri hari kinjekan puniku para putrane makasami melahir yakti pada nyingi dangaraga. Nah,